le kor. A koyita Gambia bee ma le fer ko Bob maŋ a rape. Bob be Zainabu la sister rape noo la ɲaadii le? Zainabu ye siyo fee, fo dindiŋo ye konoo taa kari kononto, Zainabu nene maŋ diyaamu wo la. Fo dindiŋo wuluuta, ko ali Zainabu taata police ka taa Bob report, policeolu naata i ye Bob arrest. Policeolu mennu ye Bob arrest, ali maŋ ali la dookuwo loŋ, ali maŋ a kekuwo loŋ, ali kekuwo le bota ali kono. Aduŋ, ali ye kodoo le muta, ali greedyta le. Ali hadumeta le. Gambia policeolu, ali hadumoo bula. Policeolu mennu ye Bob arrest, nte le ŋa a fo, i hadumeta le, aduŋ niŋ ali faata ali be taa jahannaba le. Policeolu mennu ye Bob arrest, niŋ ali faata ali bee be taa jahannaba le, aniŋ Zainabu, aniŋ Zainabu la sister, aniŋ Zainabu la family wo family be looriŋ a fee ɲiŋ na, ka policeolu bribe pour ka Bob arrest. Ali bee be taa jahannaba le, nte le ŋa a fo. Aduŋ a te fo la n fee. Niŋ mansakundaa laata ali kaŋ, because ali niŋ ali la family, ko i la, ko Zainabu la family le richita. Mansakundaa laata ali kaŋ, ali ye Bob tiɲaa. Ali ye mansakundaa bribe pour ka Bob tiɲaa. Wallahi, billahi, tallahi, ŋa n kali Ala la, ali te Ala bribe noo la. Zainabu niŋ i la family loota ali ye policeolu bribe pour ka Bob la duniyaa tiɲaa, ka wuliyaa laa Bob kaŋ. Ali te Ala bribe noo la niŋ i la family. Ali moo kodi soto ka Ala bribe, ali moo kuu ke Ala ye ka Ala bribe. Zainabu niŋ i la family loota, ali ye policeolu bribe, ali maŋ kodi soto, a sembe te ali la pour ka Ala bribe. Hey, fo Zainabu ye a miira i be naa loo la duniyaa le, ɲiŋ wuliyaa baa timba, ko because ko ite koyita le, i ka heesaloo le mayi, i koyita, musu tiɲaariŋo mu i ti, a bee koyita le. Musu cakoo nene maŋ malu ka kuu ke duniyaa kono. Musu barakantaŋo, musoo meŋ te soo faa la, musoo meŋ na duniyaa tiɲaata, a la laakira tiɲaata, a ka maa teŋ ne. Musoo meŋ hamoo te a la, a te diŋ barkariŋ wuluu la, hani a futuuta mu moo siifaa le. A musu siifaa ka maa teŋ ne. I ye baataraa ke, kewo ye i bula, i maŋ kuu miira i la duniyaa baluwo kono, i maŋ a miira i la duniyaa baluwo kono pour ka faliŋ, ka sansee, pour i si kee kendoo soto meŋ be i futuu la kotenke. I ko mbatu ŋa ɲiŋ kee doo la duniyaa tiɲaa. Baa i ye a loŋ i te baraka la, baa i ye a loŋ i te kelaa ti, baa i ye a loŋ i la jeenediŋyaa i te a bula la. Doo, niŋ i futuuta kee koteŋ, wo fanaŋ be i bula la le. I ye i bori, i ko mbatu ŋa ɲiŋ na duniyaa tiɲaa. Baa nte la duniyaa wo te dedaa noo la, nte te sansee noo la. I ko mbatu ŋa a la duniyaa tiɲaa. Kuwo doo, ali be kuwo doo ke la Gambia kono. A te moo wati la saayiŋ de. Niŋ n be ɲiŋ baatarayaa kuu siifaa ke Gambia kono, a te wati la. Wo be ke noo la ɲaadii le? Gambia government, i ka Bob faŋo samba court muŋ na la, n lafita ka wo le loŋ. I ka Bob samba court muŋ na, muŋ daliila kaŋ? Evidence, Zainabu ye evidence jumaa le bondi ka a yitandi ko Bob ye ate doomaa rape le? Fo Gambia government maŋ ɲiŋ sense soto ka woto ɲininkaa baŋ? Gambia government, ali ye Zainabu ɲininkaa wo la le baŋ? Zainabu ye evidence jumaa le bondi ka a yitandi ko Bob ye a doomaa rape le? Ali wo evidence bondi moolu ye a je baŋ. Hey, Gambia government, ali kana moolu feeyaa waay. Mansakundaa, Gambia la mansakundaa, ali kana moolu feeyaa. Ali ŋa ɲoo buuɲaa waay. Zainabu taata atelu ka a ko ali ye ko Bob ye n doomaa le rape. Wo ye a tara dindiŋ wuluuta already. Bob be wo rape la waatoo meŋ na, wo tumoo Zainabu be mintoo le, niŋ a maŋ taa police? Niŋ tooɲaa lemu Bob ye ate doomaa rape le, muŋ ne ye a tinna a maŋ i bori policeolu ye a immediately Bob ye ate doomaa rape daameŋ? Muŋ ne ye a tinna a maŋ evidence bondi? Gambia government, muŋ ne ye a tinna ali maŋ Zainabu ɲininkaa wo la, a ye evidence bondi? Why are you people being stupid? Hey, Gambia government, ali kana moolu feeyaa. Baatarayaa moolu te a taa la ɲoo ye, ali kana ɲoo feeyaa. Ka a fo ite le mu bankoo kuntiyo ti, wanto ite le mu bankoo polisoo ti, wanto uniform baatara jumaa le be i la. Moolu te baatarayaa taa la ɲoo ye de. Ali ŋa tooɲaa fo ɲoo ye niŋ Ala ye diyaa waay. Moolu te Ala fili la jee, ŋa bula atelu jaahiloolu nooma, ali kaafiri diŋ, ali kutuŋ kannoolu, ali jahannaba diŋ, niŋ ali faata ali bee be taa jahannaba le waay. N te Ala tu la jee ŋa bula atelu nooma de. Niŋ ali be moolu faa la duniyaa.